Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абоны эфиры. Сӕумӕрайсомӕй сӕ куысты уӕлхъус сты хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ. Уыдон уынгтӕ сыгъдӕг кӕнынц митӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы администрацийы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта концертон программӕ, ӕххӕст кодтой патриотон зарджытӕ. Конкурстӕ, викторинӕтӕ ӕмӕ цымыдисон хъӕзтытӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм февралы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн сывӕллӕтты республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд аивадон изӕр. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины фембӕлд хаст ӕрцыд фӕстӕдӕрмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы ковиды тест ӕвӕрццаг кӕй разынд, уый аххосӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны уӕрӕсейаг лидеры пресс-нымӕрдар Дмитрий Песков. Уынаффӕ хаст ӕрцыд фембӕлд фӕстӕдӕрмӕ ахӕссыны тыххӕй. Хуссар Ирыстоны президентӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы тагъддӕр цы сынӕниз уа, банысан кодта Дмитрий Песков. Президент Гаглойты Аланы пресс-нымӕрдар Босыкты Наталья та куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕджы уавӕр у стабилон ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрӕздӕхгӕ уыдзӕн карантины. Состояние главы государства стабильное. По возвращению в республику Алан Эдуардович будет находиться на самоизоляции и продолжит соблюдать все рекомендации врачей. Президент планирует работать удаленно на это время. Боны 3 сахатӕй фӕстӕмӕ та ӕхгӕд ӕрцыд Транскамы фӕндаг. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд хӕхты боныгъӕд кӕй февзӕрдӕр ӕмӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уый аххосӕй. Ӕнӕхъӕн ӕхсӕв мит кӕй уарыд, уымӕ гӕсгӕ сӕумӕрайсомӕй хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой уынгтӕ митӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ. Хъӕуы стыр куыст бакӕнын. Кусджытӕ сымбӕлдысты сӕрмагонд техникӕйы хъуагдзинадыл, стӕй ма сӕ кусынӕн хъыгдарынц хӕдзӕртты цурты урӕд машинӕты дӕр. Хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ райсомы 5 сахатӕй фӕстӕмӕ сты сӕ куысты уӕлхъус. Стыр митуард сын сӕ куыст ноджыдӕр фӕфылдӕр кодта. Мит сыгъдӕггӕнӕн техникӕ хъуамӕ афоныл асыгъдӕг кӕна горӕты уынгтӕ ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты, организациты ӕмӕ куыстуӕтты рӕзтӕ. Ацы куыст бакӕнынӕн хъӕуы дзӕвгар рӕстӕг, тыхтӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ, ӕмӕ уый та хӕрзарӕзтады управленимӕ фаг нӕй. Сӕрмагонд техникӕмӕ кусджытӕ сӕ куыст рӕстӕгмӕ ӕруромынц, фӕлӕ та куыддӕр фӕндӕгтыл транспорты змӕлынад фӕкъаддӕр уа, афтӕ та ногӕй сӕ куыстмӕ ӕрывналдзысты. Уый ӕмрӕстӕджы та горӕты уынгтӕй бирӕты тротуартӕ митӕй сыгъдӕггонд не рцыдысты, ӕмӕ ацы хъуыддаг зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны фистӕгӕй цӕуджытӕн. Коммуналон службӕтӕ сӕ асыгъдӕг кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой ӕрмӕстдӕр сихорафон. Ацы хъуыддаджы аххосаг у, сӕрмагонд техникӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Къухӕй та ахӕм куыстӕн бакӕнӕн нӕй. Проблемӕ ма ӕвзарын кӕнынц уынгӕг тротуартӕ дӕр, цыран техникӕйӕн бакусыны фадат нӕй. Афтӕ ма хӕдзӕртты рӕзты цӕрджытӕ бауромынц автомашинӕтӕ дӕр, ӕмӕ ахӕм уавӕрты дӕр гӕнӕн нӕй тротуартӕ митӕй асыгъдӕг кӕнынӕн. Техникӕ сабигонд. Именно мӕнӕ по тротуарам кӕдуныстӕ мӕ хайдхан патрон бӕлӕн. Одан тыхто ёснаш мӕнӕ хӕгвӕт рохасуй. Это хускана, мӕнӕ дарста картон сюри на шамес видар букоте хускана. Балкон варце саток туротто. Мӕ турканч мӕнӕ вахда финтото гасмитодис. Лосинче мите дела цаврдаме холонче мӕ бодуно мӕ горати видамо мӕ шерефтемо. Сӕрмагонд цӕрӕнуӕтты рӕзты территориты фӕдыл дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ асыгъдӕг кӕнынмӕ фӕндагон службӕтӕ кӕй ӕрывналынц фӕстаг рады. Цӕрджытӕ та сӕхӕдӕг нӕ сыгъдӕг кӕнынц сӕ рӕзты территоритӕ, уыдон фенхъӕлмӕ кӕсынц коммуналон службӕтӕм. Фӕлӕ се хсӕн ис цӕсгомджын цӕрджытӕ дӕр, кӕцытӕ асыгъдӕг кӕнынц сӕ бахизӕнтӕ, ӕгӕрыстӕмӕй бон цалдӕргай хӕттыты дӕр. Синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ февралы кӕронмӕ уардзӕн мит. Сӕлӕф мит ӕмӕ дымгӕйы фӕстиуӕгӕн фӕндӕгтӕ асӕлынц ӕмӕ ацы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ суа фӕндагон транспортон цауты аххосаг дӕр. Уымӕ гӕсгӕ фӕндагон службӕтӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй фӕндӕгтыл уой лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ ӕххӕст кӕной фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан ногӕй хъавы сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕмӕ ацӕуынмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы адӕм ӕмӕ президент сты сӕрмагонд хӕстон операци уадзыны фарс. Сӕрмагонд хӕстон операцийы райдианӕй нырмӕ йӕ хайадисджытӕн Хуссар Ирыстон хӕрзаудӕн ӕххуыс арвыста 14 уӕзласӕн машинӕйыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны президенты ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан. Зӕгъгӕ, махӕн иудадзыг бастдзинад ис не мбӕстаг хӕстонтимӕ. Раздӕр президент Гаглойты Алан бахаста фӕндон, цӕмӕй сӕрмагонд операцийы хайадисджытӕн баххуыс кӕныны фӕдыл ӕхсӕнадон организаци саразой. Уый тыххӕй ацы мӕй паддзахады сӕргълӕууӕг бафыста сӕрмагонд указ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Гарзджын тыхтӕ ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты ветеранты совет ауагъта цытджын ӕмбырд. Дыууын орден ӕмӕ майдантӕ, афтӕ ма кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ райстой бӕрӕгбонмӕ нӕ разагъды гоймӕгтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн республикӕйы гарзджын тыхтӕ ӕмӕ хӕстон архайдтыты ветеранты совет бацӕттӕ кодта цытджын ӕмбырд. Йӕ райдианы лӕвӕрд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы хъазахъхъӕгты федералон цӕдисы сӕйраг управленийы сӕргълӕууӕджы куыстмидӕггагон хорзӕхтӕ. Уыдон ӕхсӕн уыдысты Уӕрӕсейы хъазахъхъӕгты федералон цӕдисы уӕнгтӕ, гарзджын тыхты ӕмӕ хӕстон архайдтыты ветерантӕ, фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ветеранты советы активисттӕ. Ордентӕ ӕмӕ майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты дыууын адӕймаджы онг. Иу уыйас та лӕвӕрд ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хорзӕхты нымӕцы уыдысты орден 200 лет Георгиевскому кресту, Цӕгат Кавказы службӕйы тыххӕй майдан ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы гарзджын тыхтӕ ӕмӕ хӕстон архайдтыты ветеранты советы сӕрдар Тедеты Валерий. Махӕн нӕ принцип у, мах стӕм адӕмы тыххӕй. Мӕ хъуамӕ даже ххуыс кӕнӕм алыгъуызон адӕмӕн. Уырысы нӕ хъӕр хъуысы, хъусы, уырысы ныххуыс кӕны. Махом алкӕмӕн дӕр фыдӕбонимӕ кӕрӕдзи форсмӕ лӕууӕм, кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнӕм. Мах дӕр бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонӕм, ме чи зона, уый нӕм ӕрбосӕд. Совет нын раттӕд, байхъусдзыстӕм, баххуыс кӕнӕм кӕрӕдзийӕн. Цытджын ӕмбырды кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» нӕлгоймӕгты хоры артисттӕ. Тыбылты Эльвира, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ма концертон программӕ бацӕттӕ кодта Цхинвалы администрацийы культурӕйы хайад. Бынӕттон эстрадӕйы стъалытӕ сценӕмӕ кӕсджыты зӕрдӕ барухс кодтой патриотон зарджытӕй, уӕрӕхдӕрӕй народон ӕрмӕджы. Киноконцертон зал Чермены Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд концерт. Концертон программӕ бацӕттӕ кодта горӕт Цхинвалы администрацийы цур культурӕйы хайад. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Кацты Гено, Россотрудничествойы къухдарӕггӕнӕг Сергей Скворцов, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады хистӕр уынаффӕгӕнӕг Максим Ершов ӕмӕ ӕндӕртӕ. Артисттӕ сыххӕст кодтой алыхуызон хӕстон ӕмӕ патриотон зарджытӕ. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь сыххӕст кодта зарӕг «Офицеры». Залы бадджытӕ зарӕгмӕ хъуыстой лӕугӕйӕ. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон звучать сердца. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы бон фыццаджыдӕр баст у ӕфсӕддон профессийыл хӕст адӕмыл, фӕлӕ иумиагӕй ацы бон у нӕлгоймӕгты бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ уыдон кӕддӕриддӕр знагӕй хъахъхъӕнынц райгуырӕн зӕхх. Концертон программӕйы ма хайад райстой бирӕ зынгӕ артисттӕ: Харебаты Вадим, Икъаты Милена, Лалыты Альберт, фӕндырдзӕгъдӕг Дудойты Сӕрмӕт, афтӕ ма хореографион ансамбль ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы командӕтӕ. Кӕронбӕттӕны Тасойты Игорь сӕххӕст кодта йӕ репертуарӕй зарӕг «Отчизна, Родина моя». Отчизна, Родина моя, Южная Осетия, настал и твой счастливый час, любимая страна. Тыбылты Эльвира, Оттаты Алена, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Бӕрӕгбонон изӕрмӕ ауагътой сывӕллӕтты республикон библиотекӕ хайад сарӕзтой ахуырдзаутӕ. Скъоладзаутӕ стыр цымыдисимӕ архайдтой алыхуызон конкурсты ӕмӕ викторинӕты. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны хӕдразмӕ ахуырадон уагдӕтты библиотекӕтӕм ӕндӕр рӕтты уагъд цӕуы мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд сывӕллӕтты республикон библиотекӕйы дӕр. Хайад дзы райстой скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ кадетты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд конкурстӕ, викторинӕтӕ ӕмӕ алыхуызон хъӕзтытӕ. Мы в этом году долго сомневались, проводить это мероприятие в связи с проводимым СВО. Но мы подумали, что все равно День защитника остается, тем более это актуально. Многие очень из наших ребят служат в рядах российской армии, поэтому мы решили все-таки провести. Фыдыбӕстӕ уарзын, хъахъхъӕнын ӕмӕ йын кад кӕнын ацы миниуджытӕн ис арф мидис. Ирыстон кӕдфӕнды дӕр кадджын ӕмӕ сӕрыстыр уыд йӕ хъайтартӕй. Поэттӕ ӕмӕ сын фысджытӕ стыр аргъ ӕмӕ кад кодтой ӕмӕ кӕнынц сӕ фыст уацмысты руаджы. Мадзалы хайадисджытӕ аив бакастысты зындгонд ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ут нын хъӕбатыр, цӕргӕсау ӕхсарджын, макуы фӕтасӕд уӕ кардӕн йӕ ком. Дунейы хъама, ирон лӕга барджын, уадз ӕмӕ арвмӕ ныннӕра йӕ ном. Как порой незаменимы наши славные мужчины, ведь защитники страны очень-очень нам нужны. Мать защитишь, сестру, подругу, а чтоб победить опять, ты будь здоровым, умным, бодрым. Учись старательно на 5 и занимайся больше спортом. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддонтӕ, ахуыргӕнинӕгты ныййарджытӕ. Уыдон райзӕрдӕйӕ кастысты сывӕллӕтты бацӕттӕгонд номыртӕм. Конкурсты чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад, сӕ интеллект ӕмӕ физикон цӕттӕдзинад. Зачем военные винтовку носят? За плечо. Молодец, правильный ответ. Кто во время Великой Отечественной войны был верховным главнокомандующим? Иосиф Сталин. Правильно. Какой город во время Великой Отечественной войны попал под блокаду? Ленинград. Ленинград. Тогда он был Ленинград. Совершенно верно. Мадзалы кӕрон йӕ хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Гобозты Агуындӕ, Тъехты Джони, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылкъуырион алӕвӕрд прямой эфиры абоны уазӕг уыдзӕн Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал. Телекӕсджытӕн фадат уыдзӕн сӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕ раттынӕн. Комкоммӕ эфир райдайдзӕн дыууын иу сахатыл. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгасӕст, бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн мит. Дзауы районы ивгасӕст, бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгасӕст, бонӕй 0, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгасӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгасӕст, бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.